guys, kembali lagi bersama Dewi Rani Official. Kali ini aku akan mukbang brownies panggang ya. Jangan lupa like, share, and subscribe YouTube ini. Nonton sampai habis, oke? Sebelum makan, marilah kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Mari kita coba browniesnya. Yang kedua, guys. Yang ketiga. Browniesnya lembut, coklatnya itu nggak bikin enak pokoknya. Di atasnya keju. Yes.
guys, kacangnya guys. Di sini browniesnya itu sangat lembut, enak. Toppingnya juga banyak, toppingnya nggak pelit-pelit guys. Ini guys, ada coklatnya guys. Video kali ini cukup sampai di sini. Terima kasih sudah menonton video saya. Jangan lupa subscribe, like, and share. Dan silakan komentar di video ini untuk video selanjutnya. Bye bye.